kuhusu mwaka wanje sei kari mkwasi wanje wa maendeleo mkwasi amesha falanga mkwale naye alendana yereka ya sei zikano mzile musukuru tuikito nakala kumfo ni kalina yano je kokala naye baka wakatiwa mikupa naenda kumshika kujana familia mtu wabee sei ametuachia watoto wadogo zaidi ya old girl and our man old girl kutuombee pia. Mimi bibi yangu alijifungua ako 3 weeks old. So hata yeye ako nyumba, nimemwambia akae huko juu, hata akikuja hapa ni shida tu. So sisi kama familia sana sana alikuwa mama yangu amepokea fimbo ingine yenye kadari ataipokea maishani mwake. Sei mama akitoka hapa, wakati nilikuwa pata sijaoa, hata nilikuwa nimeoa, Sei alikuwa anahudumilia kama mama yetu. Nikisema hivyo, sisi tunaogopa kupita, lakini tunajua kupita. Tunaogopa kuosha vyombo. Sei anafika kwake kama mama yuko, tena anarudi anafika kwetu. Ama akija kwake atetee chakula. Tunapotaka mtu wa maana kwa familia, utuombee. Kwazi ulisne mwana angu batwenda nani nda nini komputere nani wala ndio anje ndio yanda alikimali kwazi kwazi yawe mama boy dad huyo yawe ukale roho na brother tutakuja mahali hapa. Hakika walitukaribisha vizuri kwa furaha na tuliondoka pia kwa furaha. Tulienda tukamwambia mama yetu ambaye ni shangazi yake Faith. Hakika mahali Faith alienda watu hao wana upendo. Kwa hivyo juzi nikasikia tu Faith ameaga. Nilishtuka na nikashtuka sana, lakini lote ni ya Mungu. Maana Biblia inatuambia ya kwamba miaka ya binadamu kukaa duniani ni miaka 70 na pia kuna bonus. Kwa hivyo mtuombee Mungu kwa ailaze roho yake mahali pema. Ikalisa nirei Catholic Mirembe wose Mirembe uko kwa Malika ukweli padri rukokori tumhana muri hana mupore hana jira wanga umuntu simboni harengo yetawe ndare Faith nyera malanga muhana uru lakini wale wananga ulio yange Faith ananga papa Karina. Kwa hivyo nimepoteza rafiki, napoteza katika familia yetu, mtuombee sakala roho.
Kanisa letu la Catholic na uli bosi leo bosi leo mjafei leo magani leo ya leo leo mjafei leo mjini mjafei ndio kwa wale manyi lakini kwa manyi faith ya vere mwana mrei faith ya toka mimi mrei faith ya kudira kinungu kwenoko aboro mugwazi bibu yuba beranu bibu lanu nene go family ndio wos ko bora ne po ole benu ga gorite tizo ga gorgori ko gori ne gare manya mato kano ban ku na maduma lote mulimi waja huna hizo wale oranga au nyore ni ngui oyanda lo wale ya gabeli au nyore ni dawo Israel ya kota chuyanga konya saya abulanga mchire jeje ibara bantu pepe ko to ko kare babe ibare ko babe pepe ago maji papa Mirembe bosi mirembe bukana mirembe tafei Nzuku birangasa ndi bantu bosi babuti ko kwa nakari tafei mwisho Nesimene nango eva dini mteshi Feti ya limulei karuwa muyanza Lakini nyataye amuyanza saidi Feti ya luari Lakini uluari uvere wimbe saidi Kwa manya letu Lakini karuwa hanuba shuguli kabamuira mutibitari Nabuta nyataye Abapangiri tukurieri yukurero nilino Nukubulade kunyera kubona mutari Nyataye ya mulindi Ndisejo wa Feti Bwana tupe haki yote fezi kazi yangu nina swali ningependa kuambia kila mtu akuwe tayari hiyo ndio kila mtu na ujiulize kiasi kifika mtu itakuwa nini naambia mbarikiwe Tunamwambia Mungu ailaze roho yake na alisema atakatifu. Naomba Yesu nataka kusema. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Naitwa Kaka Moshi. Tuweze kufanya
Nilikuwa nampenda baba. Naomba tu Mungu anijalie roho yake na kuna vile naomba bila nafasi. Bali ndio kama kikasi cha pro hicho kwa mkaka kwa bila boss. Ndio baha. Ndio mbele ubani hari no rais mwana hivi. Na berera na chedira lakini kwa kufanya sawa. Ndio bana batoni. Na mzaga ni nyanga hiyo. Mira bana edit. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kumira bananga wiki. Ndindi kazi ni wa faith kwa tuhana, faith kwa bayana, faith kwa kona na ingo. Yani hapa nataka mwana wewe. Ngori tumurina mlei, ngori tumuyanzi. Hari ni neno kuitenga na kupata faith zimu ni gani. Faith abale alikahola la. Hata kwa tendera neza lakini akurudiho kumbe sana lakini nyata ni mpango faith uti na saya abisha bonda ndai nokutaka ko bana barikare barikiwe bibukana ndebiyoko nabosi bitoko na marika kumakamero faith bashiri kamurira Yesu mirembe bosi Bwana asifiwe. Nimekuwa na huzuni mimi dada ya faith ndio mkali wangu kana nyola na gani shibera lakini bila Bwana Mungu amemuita na sisi tumebaki pamoja na shemeji na watoto wake. Mungu awape uzima na Mungu akusaidie ulinda watoto katika njia inayofaa. Sisi ni mwana weru arinda mondeka ni mpole tu kala kagene la kingo mmalisa kata religious post jambo la mipange nisindora kwa angwani kuni shibera nimekuja kwa matanga yake lakini faith nimemwachia Mungu ambehe haya mlongera mwenu mama sawa kwa bilamu mgira nangwa eti asema kaburi mbarikiwe Yesu Bwana
Faith ni mwana wanje ikikazi tukulemo kobere na nyole ripoti ya alishimanyiro na just beat ya kusati saidi ni noso na nyole Faith ni kale na ngoze soda Faith yi kala ya munye mwana ule ibwene se Faith siamanya hono mwana moto la hoja Faith kada kurla musulucha ali ya sente ne beranje paka mwene ya mina kupikite na mu haipake ya nayo Basan tuwali mi hala nari jumwana nukarne kukana kananga Faith ala ona Hivyo tunakubali wako kemeni mahosi yesa kusame Nagarususu la kuverere mbirira Kukalaga Faith azi hanyasa ya mpangira Mwami ya bakazi Vikali wali Ndabiti kumalika kukuhonya mwana wa Faith Mlembe bosi Mlembe tu mwami Nsina wala ko hatititi kuronda kana ninzwana nda Faith halana nda basanji baka itaka kumalaka ya Faith ya rulaho yali tuko uje Jumapili yani bala kurula nyuma tachira babole kale Faith yali mulei na Faith yali mulei nani ndo mukanisa ninyola mystical nanyola mystical yeneyo kila nindi mukanisa funganga isimu namanya ninyola namanya nikhuba isimu nimanya shena chisirilanga uyikola wanje nali muya Faith yamanya nambora ari Faith numulwale mama nikale kuhili ishimanyiro musibitali yatoka Jumatatu asubuhi nikhuba isimu nindeba mwikola wanje Faith abirakolishe nabola ari Faith numulwale nikhale uko nikusobola ihatititi nikhale ubere kumatibabu lwale lokubili ninyola kha nenya kananga mwe kwali kumbonitse ninyola kha minishiku shinana nyalilwa tawe nana mukhali mwali kwa wakhala muna uyu yamanya nise shimanyira khola Faith kulokola bana manya ne kuba isimo ne kubira mwali kwanje ne maraba lutu shimanyiro unyoluli Faith yamanya nanji banambala Faith no mulwale ne khali bamwe transfer kujaka Kamega Mbona mwali kwa lumukamba lukubaga asubuhi nzisanga wa Faith na hakikisha nzinenda basanji musibitali nende Faith natoka munzumo kuwa Faith na wangaribisha ninanga toka yaha ninzigera munzumo ninyala basanji babere nyuma eyo mukano umuntu kana nyuma nanzi kule mulyango uyumo ninzigera munzumo nasala ninzikhala basanji tanambora Faith asiba musinganga nambora basanji ndiko nendanyira kubola ku Faith tachira Faith ulwali magulwale bwena kali ngorere ni kwibalira ndina manyira Faith alwalanga toto Faith amenya nyawa kama kusinganitsa Faith kuro isisi yabuli sisi na mukemere mumaho nato ko mubwero ka Faith yafa manyondo lita yadona zo kwangu nache nako na kuchisako ndiye ko nehena wanienze wale bambere mwana Faith mutititi ndeli niyo nyola ka Faith sana sasa bacha ko na manya nina ndimono na manya nisunda ali ninda ba Faith ubwana uri urwala uri Faith yana yachingo tali murui ananga merembe na mwana mama ndi mulwale ninzishiro bandwalanga enda inumanga muri kunumanga Faith ya lubimbi mwingori umukabisa namanya nindo la Faith kashalo kumundu nitsingulta Faith ya khali khabaka nindo monsumo natsa kuyihonya ano haja ndogo haja kubwa chile ya jarola indimo manya lalanga
besanyi na nilomba lomba ne mbora basanji ikase irombe kutimu general kurra monzo mu feide kurra monzo mo bali bamukemere feide atoka yaha kandi ko feide abula kutingolo tawo matende tawo na wala mama indi nzikale nyakuloka nenzira ninjinji mwana na amanya nimbo kole mwana nimba mukwasi wewe nimbora nyakutenga feide ku mukongo na aba yane ndo feide ninjinji ku mukongo nimbora basanyi nyakusete feide ku mukongo mintambeba chero mwana wanje na tinga feide ku mukongo na yaluli tohe mama nyifeidi wale murambe na toka mutinzo sina bulukezo ninjona mbwere tingulu kabisa sasa kale biranje byakachonya mbona ni mbwere kabisa na menya nimbola ana kamera kwa siku kwanza mboloshe muyikola wanje yamenya kana nizi na bukula dona bona mura hasi muyikola ndamko na kana ku mukongo kandi niso na toka habuluka kandi kanyola ka waka kayo kandi baba sanjo le habuluka nimbona basanji khanda hamba khanda sete feide kumukongo kwanje ko ndamuchinga sa nishe bolanga ndimwe kulanje mwene mwenye na sete inzo kumukongo feide la ka sende feide ni nyola khali mbere tingula kini lijikasa paka ndi ndokubuluka cha mutoko liko singire fonjire buluka endio amanya kuinjira motoka feide injira khali yaka hijumanzi khaleta aliyetu nakalala kwa gari basanji mwenye na mkola na mkonye kumakolo keke ndemurwi nenzine mkola mwana ni kuikhala kwamenya kutoka mu general saa 5 ninoso uti mukashorti kwaro mukashorti bwanguta nende nao namenye ninze nengoli lokosefu yo kumwaige yisho paketi feidi yamanye nawo mwene maze na kaka yazo mbi maze na nawo maze kufia kitu kama saa 9:30 karibu saa 9:30 kala hakutezanga mshina muodi bapi mpime kwa wala feidi hana damu uti muodi lakini umuchinyi kwa toka kwa sukuma inzi sukuma imbe kwa saa mbili basanje asukuma nyuma na basanje ule abuluka na mchinji mwana kwa hiyo kwenye kuingira muodi mwitinde basukuma mwitinde bya bebe kuingira sana muodi jikali yo station shera mmoja yangu yana kuingira sakore nembo ai tendo kwa shera mmoja yangu ko kuingira muodi shokomanyita kosi nikanya sai kuingira muodi ndo kuikalamu daktari bamenye bashukuru ndo kubwanguta bako bero muka muyi kwa bisimu mbuno abadiza nataka kuchupulika lati kulikako biza ba murango muri nyasa kachupa kadaka tititia ni toka saa 11 yani balamu hivi saa 11 kule kula muno ni nje ngo ni mbole bashiri shimali na fei shira bashukulika ku bwangu ta biza zo pema ba ndikisa bendo kala ka ushiri shubi ta bwangu ta tabale ba kamera amuka tuka ko mbola oh fei jamaa na ko kaloya ni mbola fei atapona kwa imani ni toka saa 12 ni saa 12 noso niko wala na ndio mali kule habuluka kwa basanjo la habuluka niko wala hapana kusuka shingo feidi kumanyala holoka ndio wala basanjo ndio kala muno kwa mimi ndio kwa ni katika hiyo hali kama kananga kwa mimi kwa bana basanjo kwa leo daktari mwana mtititi kwa kuli kukuli mabere kwa mwana babanye bakaya kwa mwana huyo shiana to shirita kukula mabere kwa somata daktari nani mweno meme nako na mbere bakti na kwa feidi ya kushikati mwene nangwa ninje ngoli loko se yende ne bara basanji wenye kando mwe foto iteki sakali feidi mwene yango mwenyewe kali mulwale wose feidi ibala mwene numuntu lakini kukaa hakuweza ni muno ukaikana kabisa mubindi na yali la muri enda mwingore ndio alikuwa akilia tu na mwenye kurula mwene basanji mutiti to kwa kama basanji mukali ne mara ngamukamba niende nzi ndulise basanji nzindi kalemo na agole kumuhadiza agoloshe kutoka saa 11 ya asubuhi basanje bana nako bilisimu ezene shibara ko yana nako bana bora basanje mwene ngoni baba fendi wakaberana na menya ndimo kati sene nuko fala tingu khanu kurula saa 12 bora nindo shikaka mega muote nimbanza kufendi chira yamenya ya ngora bare ko kusene kola kwa lero kusene ro ba na menya ndo kani nyola toto ni ndokale lakini feida hakutaka hiyo kitu yarulitanga katika hiyo hali na watu challenge naye katika hiyo hali feidi na nyola shalo yani kuna msasa alama lakini sio kama jana nyola feidi anyakana zaidi na mama saliranga kale yabereza kuchukua kasa na kuna kwa sababu alikuwa anapumua haraka kuna kuchindesha anatoa kwa kasa na atakurio no mwana kana kore kulubere chira bakuga ibintu byose mina ngero kulubere ko mina lubere mwana nakora shina na nona
ikawa tu ni hivyo, tunafinyilia tu. Lakini Faith alikuwa anasema tu mvi mwana wanje nyakununinya. Nali kuriyo kutoka saa 2 ni saa 4 ndaba mwa basanji babuli ko bari muno. Babuli saa 2 ati mu x-ray bakupi picha yo mingori kandi bakupi picha yo monda. Saa 2 yatoka kwalla kushimisho sita. Mwali kwanje mukulondo Rose yamenye ninjira bamufungira ku gate. Ninje ni ngola Rose. Lakenze ndo lilwanyi ni buinjire. Utsola ku Faith afwana ngarina. Ilibaki nje Rose ni injira. Nasi ni khala komu na bibu ku gate bakailelisa. Na kwanza bukana bati ninga ya mina rudi ndani. Namanya ninzingira. Naki kala kudwanye bahona. Nengala kwa mukani nyola Faith. Sio Faith tena. Asili la kubimba mwingora, asili la kubimba ina muruinde. Lakini kukaa Faith hakukaa. Nikale bintu vinywaji byose Faith yamwesa angemwene kwa muwe bizatawe. Kati na wewe nange kumwe bana bamwezo ndo usada mwingore. Ndala kumya to haraka. Shina shatile shose. Itoka Faith yawe sasa tuko na byaka bere yamwa kuchinu mateta. Lakini che yamwa mwene. Yatoka saa 6. Mwana kwani yakaro mchire yali. Mwana kwa mkurudia nali mu college kaimosi. Nabo wakarola mu. Nitoka saa 6. Faith yako kwa kusingena na basanji. Kwaheri mara 3. Asanye na mreba Faith. Ubolashe. Boti mwanangu daktari. Na korogorita. Nitoka saa 6 ninoso. Faith na mbora mama. Mbe mwana wanje anone. Nakukula mwana. Basangi nati ukwanya hadi mocho kidogo. Nimukula mwana nimba Faith nenda. Yaani mkono kile yanyanga kemere lakini hata hakuweza. Nimukula Faith mwana nenda kulubele. Na nilikuwa nafinyilia tu. Mimi hata tu yaani umwana ajirisa kwesa kidogo. Paka ufinyilie tu. Chira mbele kalikali muboleita. Sasa ninoso. Mwana ndio kwanza unani na kawaida. Minzi mwana yetu nakona. Nimbala kanda kutete bindi byali yabe khaya. Ye bantu bali bagola kotawa. Ninda hena. Asangi nakalo nokuza tashiria. Nomanyira barasangamo tunyasi Faith yakasa na tano kuyenyanga tawo. Sasa tulikuwa tunashikilia tu na basanji. Tukasonga za. Kule yeye ingirisa kwa saa 6. Saa 6 ndizo daga sasa ingirisa yani kuingira saa 7. Faith kuikhaza naye. Nishi kola Faith nini mbaya Faith nishina. Faith mwenye nako zali ngore. Na kaenda. Na kawa ametuacha kabisa. Wewe kasha na kabora ndio mwenye kanya kubora tawe. Nawe na chibera. Faith tire mwana mulei. Faith bibuli wenu mwana kanga Faith yamanya na atoka. Buli toka liko manya. Bibuli bebe bola hotawe lakini yamanya na kemera kotsena manya kole omanya bibuli bebe. Shamanya na ko pakusi bose baba ala bali ya bibuli bebe bana banyichi sana bitiano. Yalikuwa ndio pakusi bose ta. Alikuwa anaingia kwa kila nyumba. Ni hizi muzina ndio muzuri mchafu. Faith aliapa kukula bindi nyakokita. Ana kukula mama shina mwisho kwa nyako teka. Kwa hiyo mtoke kwa maombi. Hiyo ni pigo kubwa. Faith yako hele pigo nyingine kubwa sana. Na kabora basa aje pole. Mwiko lanje pole, wanyaka na nibe lakini nasema tu pole. Mukosi nyasaye na hiyo nyalanga. Alibana ba Faith alishimutitira ndo mutimu na ndo mukaloyo. Nyasaye tira mwana kwa kumulonje baratoka. Sina manyeshi kwa wala tawe kumena ni Violet. Haya ati ndio mama wa Faith mutititi. Wali. Nendo wanakwaya. Nendo bacheni baruri. Kutembea mbali iza homba kwa kumwana wanje Faith mbona mkosi nende ya Faith nende jumuri na wange nende kishibera izo Faith yone kumakalera nenda na ninde Nairobi Faith ni mwana murei Faith nangeshi ukorwa Faith nayange ukorwa Faith amwenye Faith ni mwana wanje murei Faith nanya rototi yenu ngara tawo Faith yeye yakala hozana Allah na kabuli chuko munafiki kugaye tikitiki yezi ya mungacha ninyal mwana wanje nange ngani sana to zangangu ngani na yeye mshirenshi mwana wanje yakora ale mwana wanje yanza kumbe la wala ni mwe ni mbele mwe sana
kwa mwana ende Faith huyu mwana mlei mwana mkora ende Faith huyu kahota Faith huyu na wewe wanonda kuye kumkongo anji mulindwa nawo atoshi bana ko bekuma ale Faith mulindwa nawo uri atoshi ende ndaza ko Faith yawa yanje asima yo Mira wanamba koleta kawala nato kulistondo. Mrembe je Faith. Mrembe kande. Faith ni mwana wangu. Faith waba n'umwe mulei sana. Faith yabaranga kubaisa tawe. Paka Faith ya ndo mrembe. Berere. Mwana uyu yatushira mutishita mabere na mwana mulei sana. Berere. Ana yabasaji Patrick ore. Bira ni hapo ndidonde makani. Ali tano bosi. Nikwaya na kumjala ihare. Na basiro hano grembe bosi. Hizi ni mwana wangu mlai sana. Nianze malanga zo. Kuboti na mama. Bakudo kwa Faith. Yuko Faith mwangwa kwa mayako. Kwa malanga na mama ni tole. Kuka ukikale na masango hano. Na saa konye katika bakolo ndio huyanga. Tubele nyo. Tuenja chemo mutashi. Kolo tushukuru. Bwari wa Faith na byuhuri bose mwata mirembe muri Kristo mirembe bose mirembe kandi mirembe ya Faith na Bwana Yesu apewe sifa. Faith malobo ligito myero ni ndio kale numwana atuha na heshima yeye bako kutu ndio yakanyole nzie hangano mamukosi kiholeshe mapema simbekatio si khaleno khalewo ibishitula abalaho manyokole wa mdola ho biyango kutyo kukonya Faith tawe malomo ile report yeye ilikuwa tu mambo ya kafla na akaaka ya kwa hivyo yani roho lande bosi biholo kumanya nenjira bihuta njira hora mejira tyosi na nizinyishi eba extent ebe malomo walailo lo munda tore alwale amenyo kishero ora amenyo musibitali kosobere ya uri muhuti ya sayo kuyanza bos momu hulushite komenzi lishibala komenya kumanya bosi koliviri mushibala ko yakokosi kosoberemo na utwa bosi kusari pomere haswa bana ba Faith aleshi hala nende musahulu wewe ko yakobati enziba nanganga Patrick Muteshi ninzi mwirwati wa Friends horula ibishitiwa yasa mukazi bosi ikoni liti ko nyiriraja Faith muntu mwa Faith yatoka washitula bosi mirembe cha Faith mirembe cha Malika mirembe kishibera kanji na mimi bakhola mu mabosi na banji kuma kaboli kosa ina kusa ubuya wengo kumkhana Faith mwana mulei character ya Faith mwima kwa Faith kujala kukulanga hybrid character yani mwima kwa kuti kwa mtu kisa mwima kuli mulei pole kuka pole basanji pole bachitula kukoleza mwana manyoyo tata wa Faith na mama wa Faith bakutakane sana bana banga Faith nende Faith batukira mutsindu tya batata tyose therefore babukula mwima mulei ko buli mwana wosi ko buli mutata wosi mungobu ditonde mwima kwenoko kwa khonya Faith kuba mwana mulei sana kuba buyanzi kuba nuburumishi kuba mukosi kuba mulei mungo mwanga Faith mayiburwa bandu bonse bali kwa yande Faith sana kuni murola takada hango hano shiri mushibita kukoyane muta burindi muta bukara muta mwima kwendoko numima kwa bayise bamutukina ko muni mwana wali sana kudi khutayire kurumukira kubola tawa pole kuka pole basanji pole family no Faith nyingo la manya yanya kutia hali mu college
yanyola mwisho na kanye kusema mu college Mombasa yamanya mutata kolandi birangire dukai mukadora ni fari bada bere yeni biye shin yelo bidra nari mukuriri rwanda dakanya kamanya khana khali khene nande do bidaro shoes yelo fundara fari prak bere prak lebo ninde ko no la kasi khani pole bola to kuriyo shen chako yanzi hasi hano khani nyasa yanzanga bana wa faith ya richi kula khonyanda wa faith ya tuha makona mulai mwakasandi na bana bena botawa numula munyakhano kula habina khonyana yani bana ba faith babe bana mulai yumisho bola basanji umanyi bola shindu bukui faith yu basanji balo khweleta sasa kananga khade kwa tena mande kula nindebe ndi wale atakuwa ngombe ndala inyingela tata faith ngoro kola bakumbusho ado kumbusho wa halali ngombe ni mukorobo ikhwani mulika yaka kuwanja mukunu mukhwita sasa kananga bihuri khole ndi ndebe no honda ketsa ndebe ndakano ndebe ndakhoje tikende khalebe ndiye bas kola mano kala sande pole wosi mwisi mudwa kuisa kwanye na faith kwanye na marika kandi programa ko bokolo honyisa khali mukhayo mamola mwana mohono yo alomo na makhulu wale lakini alomo na makhulu tushisa konde mukakula konde mwana khanda khala shira lakini abede mpima se khulu lo khomba wala khoboli munyeshi programa ikalo kutibelebe kutibibula kutwatulisa ko khwele bujango khoboli kumanyishi no sande kwa kujango kola khoya Kitubani umtole Bwana kama shukrani zako. Wakati sasa umetakika. Kitubani umtole Bwana kama shukrani zako. Wako moyo wa mapendo. Toa ulicho nacho. Toa kwa ukarimu. Mungu anakuona tuku mpaka moyoni mwako. Toa ulicho nacho, toa kwa ukarimu. Mungu anakuona tuku mpaka moyoni mwako. Tulia moyo wako pamoja na matendo yako. Ae Bwana Mungu wako kweli atakubariki. Wakati sasa Kitubani umtolee Bwana kama shukrani zako. Wakati sasa Kitubani umtolee Bwana kama shukrani zako. Toa ulicho nacho, toa kwa ukarimu. Mungu ana Unangandu Iyo kabanje bose bamukitiye. Bari nabangi bize ko kwa nyuma isa ko mwana we. Mirembe bose. Mirembe kandi. Mirembe ke mara haya wanje. Mirembe. Najoka. Kono kujengera kuona. Baiti mwana we mollai. Kandi ke mbana ngata. Kanne be dum bando mo ngera ko lako mo khali menye fe yita. Nzenda ka kwa maika. Nzenza kumugerata nimbarika nazo bezi yomberize hari bantu bavuga ko batiranga ndakenga batiranditsa nditsa kena makeshi nenyora bezi nako ni mjetari oh bani bazwa sana ngasaidia mwenyewe nako Kibanda wale baje kali kuna mara mawu ninga mbogo kwa na hiyo ndio kutoje wewe ya tojara hoda ni mwana mulai abula kote sori kuna kusuru kandi bakara balaino inyanga bibuli waheno wano andi bibuli muri banyisha namu mai lakini unataka jambo ndo sawa Shetani ananiwinda, niende
Wali wakwaya Valento Vacheni varuli hale kuitakumbo amukai kumwana wanje wikanisa nakaboli mirembe bosi mirembe handi inzi Faith mwana wanje wa baptism ninzi wasinjirira Faith munzu mwana nekanga itini yacherita kanyalambana namala itini yeye inzi nali nayanzaza mwana neamala itini nalinda kutesherana na kandi bana bebe nindusinjiriranga munzu mwemwe ndinishubera lituku lya Daresaga nanyola isimu kurura kumama wewe Violata na nanganga sister ambulole kumwana wowo yakwaniranga likondo likalilila itawe ndi mukonde ina na mala nisumuka niza mukonde ina ninyola mwana Faith bamurera mumati trip mwana akoni mwana hayayera bula ibaba na cheri kakulambala mana Faith yalombala maninzi kulambala mana mama wewe Violata nambola mama murwi nambo nenda la toto murwi kalimungali mutindi nindira ko muninyola toto murindi kalisanya la kumera sindu bula ita ala kune kumala kutindira kuryo namala nendo litalisala ni musudu litakaidi unaona nukuli kutaidi buli bumsai ulanyola tinyatu tumusai na handula yoko juri musai ulanyola ngatingulu mwana yandera mama iluko seli shiringi tianga mama raidile kula shiringi tianga mama beetroot kula shiringi tianga ninko ala kaidi ninzo mchauni ndakukulira mama uhaenda muhoyo tawe na mala ninga luhauni kana shumanyiro babo baro la musibitali bakaluhano busheta sibutare nane babo biraisima mwana ali mujendro yenya kumeto mumusai musayire toto na mala nimukula disala kamuntu kamwali mwanandi nali nini hale nimbola kosi nukunyasaye bobe busheta ngatare tisa moyo kwenya ndika kameka kwanga ya kabisa na wala ndika kameka moyo kutinya lakini ruyumba lita ka moyo manje lulala lubola umele yangu majaribu ni kama moto yanayachoma imani yangu Bwana naomba unisaidie toto limba limba na mala kunyimba kiatu saa sita hizo wala isimu babola Faith yaerata bana nyasana na mshubera na kala kaboni nyasa ya mbele kubabasi endi shimbo la mwana Faith yali numudisubira likali yali mwana wayanza kanisa yali mwana wayanza mirembe itamumbeta paka yando mirembe haruli mumbeta endi bola ta moyo ko kutukulushe halai wa nyasa ya mubishira ni sala kaisala bana bari hanu kubasali de babeni tingulu babirishe babeti tinyungula tieru tumukamba hari mwana mutiti tu manyaka kutuha mulisubira nyasaye no kurera kutisala mwana wanje Cedric utinyi kusali ranga mwana wanje haenda moyo ta katete sharata tisala indita sikama mama Bikira Maria ndakusai ola balitingulu ola nyola indini tiriranga ola nyola bana na batushi nyasaye akolinde utushe ube musaka muna wimbo hade kena kukatisha ema kulira wananganga tita rosli ni mamwendwa nindi msamu wanje nali hilari kweyu nime jimulama asante kumumulite kunyasaya 'Abalinde. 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 '
mirembe biko bantu bose baruri hare ni hare mirembe bose mirembe handi inzu kuna kushamba na kupeidi nawe kikira ni manyeshi kaya kukolera alikuwa kukanyana kurobata lakini nyasaye umwe yangi umubukuru kutubito nyalira ye makando kubolanga mu rukendo wake asine mirembe inzu ko wewe lakini sengere mu mama kikira mwana oyo nindi sana nakata mama kandi wamanya ibyo lato yo nomukana wewe ko hamanyo muleto makajira ananga mama yira bananga bikai bishalwa mujyo ko kubikira sangi cyo rero biko bose bari mutsembeka na tsembeka bamwiti ko konya marika kumwana wanje Faith mirembe bose mirembe kya Faith botso ko bere no bere ribunyeshe hano ko namana manyeshe chibona sha kwalata bose ko na chari nyasaye kulira ne fanisi amutana uwari nda bakeni bose bamwiti ko konya marika kasenge wanje Faith mirembe bose mirembe cy'umwana mirembe muri sobe inzaka ndokona yamcyambola tawe bantu balomolome mako ka Faith kosi bamali inze nokubona za Faith Mungu amweke mahali pema babolanga uyanzibi hasa yanzi wakaliniko Faith bantu bamuyanzi nze nendemo kuko sinakosi kale hano seti Mungu akona mpango yake nyasaye siyakolisha akala kumakosa tawe nyasaye akala chendo kolala kana nende luwa manyishe siyakolanga nenda kubolera ko lwa kabikala bonyene nyasaye abalimba uwali bakwaya banje bacheni nabakeni barulira mirembe bose mirembe cy'umwana wanje ubuyanzi mirembe kororo sinjira no berenge bebere manyanye na mwana hande manyaje le cy'umwana sengna kaloka kana ndokolo mama manje le tita ni ndechele cy'umwana oyo yani khali murum arengwata khali wenye kumukoso ayamanya kukaida paka uyizihimbe ubule kole kakuta yani ngolize mundu wishi kwenye mokale ande ano khali nombezo nyala kula khalo yanje khala shiri sherenga la kulukubera ngolize mundu andu makuwa kumakuwa kenkanisa mahenza bulaji senti mwana wanje tini ni ndio chakala katusha bana ngaba nrado tonga washinyosa weaji nabo sibiti umuhonya marika kumwana wanje Faith mirembe muri Yesu mirembe na bosi mirembe hano mirembe cy'umwami ibiranda no nangwa mbere kugira mwana Faith barangaho lwahenga ngabuhaye anyola bona na hamwani kinja kasana khala nane mayenza bona na kutunyola bona abasenje nyokoreba oyenzi moto moda nanyoli bendi yawo kuko bendi woki kuko no byo berere kuri ninyola mwana wonde abyota eseti na basanje na indi byarata mwaya tata pot mutinye mukure yasala mukhonyo na ko malani magreti kingas kamulero nyasamuli bantu ba Catholic bakeni barudumukimba katiosi na ngabola mirembe ya Faith mirembe ya siti wanje eze galishidranyo sayari yari unindi kula tere tisa na Faith ya khala kamoyo undu shidunu tare 17 nishi musima na ngabola ya sande Faith yoyo isa hano pasanga ra Faith pamanya na Faith kula isana Faith yoyo unaruma nyumwana wanje walibula Faith ukuchinjira na mu kanisa December ngori tishimshikari ngori tishimu kutraini violata Faith wako kukala mama wae wimshitiola arla ilo pake yita iwanje yo nibula ho na nyole itu Faith usu ndirikila kitu Faith ufuyi woki tribu yezi
musarreho kandi musarreho setu kyanyoro mukana manyefeiti shindu na manyishi tawe yasaya bisha ale yehe na ko mira balanga Rebeka mahenge de usahulu anja langa David murunga mlombera wali wakatoliki yuko beruka kushitiola kama saba dede yuko bantu bose dereka bose dereka jotei dereka jumo yangu oh ana kapoona mwana wewe alifeiti nomulena wewe feiti kwambuka lako banyamwana yubulirwanyi baba feiti wasa kama yubulwano feiti leika muduma yingyalati mungu yingyalata kandi yingyalata kanaruna natia moleto alekaka misingu feiti yamanye sindi shosi kala kumuloitira kutu kamshitira tabandi mushitio na asande mwekita mwana wenye bulayi feiti yalimo kana wewe feiti yamanye mahumma nyingi kala kumuloitira feiti kalinzi halala anje kitana anje kitako feiti kalibuku namu karushuma nubuti ya kuwaranga mama kushuma usiku to kuwe abona ngare wala ule muhalo nubuti to katoto kwa luka ushuma muto bakosari bakoro na Kristo wa kuiti hano kwa litishenshikali hano na usabuye kwenye sai tunahala na kote yala kwa mtoseki Mungu akulinde akufunike na damu yake maana yeye ni muweza wa vyote hakuna lile ambalo hawezi kuliweza katika maisha ya mwanadamu yote inawezekana kwake nitasema tu sina mengi nitasema mpaka kesho kwa David Mungu awalinde awabariki kwa majina ni Maximilian Ubora mzee kwa ni Kristo Smoothie Mungu awabariki sana Ubwali walecho bakwaya bamasaba bashitiola mcheza mwira Yesu Bwana Yesu asifiwe asifiwe tena tumsifu Yesu Kristo daima na milele amina daima na milele tumsifu Yesu Kristo nze narangu isomye Yesu mwana wa Nyasaye numwayi numulindi mulai kila kale mboli kulwa senjera ati akiri kusenjera kwa senjera ho nisengulu siesie mukalisa yali ulio mno ala yenze senjera yawo discret ni luamba luanyi mwana we shabuli shindu shows ni faith meka jaha malano meka safa kwale mbana kona faith hali faith nyamanya kwale mbana na amanyata hani zina amanya kwale mbana faith wa amanyata munda langaza mama nezi nangaza mukhana wanje noho mama lini noho nenyanzi ngokhoza feyi nawo chiraza Ibulo kulitole nalanga ko faith wani khwalera wabona ko khara ko shintu shosita faith lo yitano namanyanga bule mundu nemboro uyala umulanje uri uyini fulani nini ndio faith yapokea mcheni mweno ni itiana khale mbene nzire mo safari ye hale awuncheni hi hano faith ala kulukira ala kumweshisa faith ala kusoma manyelo uyikhali paka faith yakho bilisima mbore mama mwiko fulani yiti hano witi hano na afwana ngare nizinda akhubolera ambarumbolera baba nekhayenzi mulima yilwa afwana mbara khakhola mayina nakhubola face makho mohuye no yanzi manyinzi mwene ndo wa ni makho so inzinje
kali mbuchi toto ya ko nende ne ale kini shiro kwa amina ko kali shiro kumanyi Faith wanga ni mwana wanje uyo nendo muna kumuliteje nanyalata basanyi rosi wari muna kumuliteje yanyalata basanyi sengi to abala ko awa bengi ziba abala ko awa aya no bakura kumbe bena bamanyana senti nasangira kwenzi nambora nango mama ibwa manyi matoka kanya sai yambangire mushabalata kwenzi kama nimeamua ni wae bibi waje mimi ni wae Nemba senti kalugolenzo ne kali kama nikikhola khumala bali benyi ne manyanya sala atiri kumukhono Faith isa nembora nde yibone mu friends ne hano Cedric no Catholic Luche maperi ato Faith yande arina tumosi aswalo kholokola nande mama za mukani sangati nemba khola nsa kuna mbe mwana wanje yabo na wale mama ubushi nzinango ubushi kuje mukani zembeze kuso memes kuto ushika sha sala ya buhukiri cyari kigwenje cyari merada cyari shende gutwa abantu bazi ko biri bazakusala Hindi lebi khalaye nyama ko khalaye beyi kana ndiko lisheze mo ndala mwana anje utsende ndakatsa wa Faith mana sali ama imali bakati basala menya kumbora Faith yali mundu namba mbere ko sala lakini yasenjera manya ndo bakati kubenda basala nembala ma nyanziko baizi nakanyola mulondi wanje usana muchiranshi yanje nzini nyoni anizi hulata na Faith Yesu kubulwala ninje mbula muwe komenyina Faith ati omako manyisha Faith yanyola musiko indolo wenu musiko nenyanza bana banje na kubaza wemba kamanya bana bi no banye bamba haya banye ne bara mufwana muri bambole ne bara nyamuzi mu clinic ko matuko kano ikini relation shaman nzimba zanga mundu wa CTV mundu wa hell ne bara nango nyanda angire mu wanje kolera nziri wanye bambora mama koletia ane bazia bali babiri namwe awe ole hanu mutititi ne bazia ne bara ne bara mungata ndiri kutabudala ko nendo lako ne bara sawa mwana anje no mulamu Ninjala langa mbere kushukula ko mwana anje nakubisi munambora mama ibutenda zakala umanyi wali wali wabere kweno ne nimbora manyita namanya nabora mwana nangu bambora abantu bali wala iwanji kuyuka nimara khaye nako bene zinyinzi sana loniza nyola mutititi wambali nje kwana ngao ndo matoko ka tushi nyola bwa muchikoni enda ya sirile mabare nje niwo sara nanga na nsarata Faith no sara ninje bakwa Faith nisha kuna ulinguta nimara Faith sara nambara mama ndakula ndo manyi makone kale boberana nkoni kubaba nimba sasa ni weekend no khola kuli nakho kuikoza chimapende kholi etoshe chimatatu toshe usibu sebetani patlo kwashi chimatatu mwana anje ati musebetani nanga mama nza khomela mara nimba ka ishi usiku mama nanga nza amela mata nyako success mbora sawa chosi sebetani tie mwana ati success ni khala kidogo na chera nambara nango mama bambini wala mwana mulai munda ne khale mbula kutata kiye mwiri munane ta tarati mwiri wasapoko nukusi kubwa nimba ni sawa Pala ba khobo chimatatu ene nemba na ba lo bolu saranga ba khola kutsinyasi la ba bambere tsinyasi so kwa shi chimatatu lo khobere namba mama zesi ne mera masaka kadikale nemba la khasebe ushe lo khobaka mwana ngizi namba mama saranga nani nyakutse buku dani shimanyire nemba la seti nango seti kola ira mkhana ko musibitali namba nango mama wenyambirali nemba la ngiririwe se nikawa kanyahoka ni mataka vile sema kuna mwangu sasa kameka mwana wanje yatia kutoka saa 5 nako bilisima na wanango mama yidwa sina banga yi nemba baboli bali bananga banyata batika kameka natia kakameka natoka kakameka kutoka saa sapa kutoka saa sapa mwana wanje ambora ngari mama Faith bawala weze tia mwana kula munda kutoka saa 9 nambora mwana uri kada munda nembora nomela muna wal mwana nomela nembora sasa ulinde umanyo mwana tsachi Faith bayira mwana munasari bakara mwana munasari no sheshira ba nada kana muti Faith bamrera muwoti akwala ba Faith ala mala nini kakameka matuku 10 Faith ajaye nani mundu mulam ukale kumudwala ta chete utukutile ne shabere mwana Faith akalusha kakameka kwa mwana ya mukilini kimweshi na sapa Faith ajaye nani mulam Faith adushi loko bakali lisa jo kuranga taretano nambora nango mama yisa monzo nambora mama nyaku echei mweza ngene mbona nango Faith mwero echei nzema jikati
hande ko escort ne bare escort na bara muri kwanje kuma mko yake lulu manye motoka ne bara wa face muri mona ko batamana yiwa okulo ko senyasi umere ko sepeni kila siku manya mukambo simo sebetaye je kwa ko lubutse ko jibutse ku yi le amera amba na ngamukulushi lokho eshe mukambo nenze mbora simo sebetaye yamanye ne yamba kana shiyali ku raisi khandita le yamba kana mbonje ushe lokurano nenda ba mwana moye nangwa face ya khala shina bora face ukinyi mato siko ni muchiko ninzia nenyo face uko ne mara face ko sasa yibino sare ranga no khabore renze ko khabore bina wona kandi zina ko sikale kuyiru manyo saranga mwana anje ambera khota nese ngira ana asengere nindira ko rubere ninyo rubere kuiza madasi ne mara wa mama ali enda yimsembere tibaka ya hawe no sirikizi mwana uche mutoka na ko uche ko mala kali muyeli musikubwera kutabula itawo nibo bolango nangwa sebele sana malesa yero uli mulwa ntimo sebeta yanji yokota narula yo nizo nizikala musale mwanje ndako para ndinde hawundi nakusala mwana wanje wena nemanyeshe kunono pati musuri ya mwawa yamanye nisa wamenye buluke nagara ya nemulanga Fatuma ha nyawo tule feiti ndangwi no mulwa lakini mbora ntimo sebeta shawulirata Fatuma yamanye nasia ka Fatuma yarula namba mama hocherera pe ya hocherera nizini ya mafrika no mwana nanga mama nza kumula mata za kuchisesa nimbora sawa nacho kuchisesa twazi chisesa nanyola batata babere mu covid bamushukulikira nambora ko mbara mwana mama kalenzele malaika nimbora wali musebetaye nimbora mwana anyi nango khali mangondo teja ti musebetaye to khali peke no khara face nakalo imani ni nacho mukondeina sister yako bisimu nambora ingiolata nezindini aki wewe msichana ako very weak tutafanya aje nimbora na ngibo khonya ukhala kuri nambora halala kama ni musai ko mrene ngelo nyasa ko meta musai ni wangondo manyishi nimbora na ngondo manyishi ka kwana kabila nambora shingi 650 nimbora shingi tawe se khaba khone tawe se khone tawe tala khakabe notla jizo khaba musakho nale nisa ne mudanga nisa na hana mangondo muyayiwe nemba umuntu akota na ile shimanye nambora nango mukhana ndimure khana kupikipika akalo khayingo ndodu kwangu wena we face yamanye ninja nambora mama bashirishi nembora kukulinya musika za kulunya sisile lo mukanda uranje kumishe bande banya sai chini shitya kokora lunya se lwakora lwala khakota mwana kala musika tiba mosi ndine batu kwa mishiranga yabama akhota Jumapili tawo Jumatatu tawo lokho bere mwana imbu kuli chikumoyo kumwekalisha musibitali bona ati musibitali nimbora mukhana wakwali nende wali munangwa mukhana ndola kubona yuko mwana wanje wita sikira bato kabiri kango ni naye chendo la kutofauti ta mwana ndo munzu mweme nanga ya mama kolokona nibe wakona naye munzu mwanju nimbora nango nenya urifa ya kaleni ndika kameka nena mbora kashendo la sandi ne khala amali trip yeye ndi aende kakhala katariyo bambali kiri rifaro nisane bayise nendo layo ninzi sane mbora musakhulo Ushi asubuhi basani na yana ko bisima namba lo simaka satia ne mbona la mulwa ne ganya ka yisinyo kwa la kwa la mbushi ndota badana basu kwa haka basani isa nanyola face singa bila jaka kuriyo mera basani abori kusima ko teka kamera kandi kamera basani abori yaryo yani mundu akushukulikira ko kamera kata paka kutoka take kumalira bakula mazi zichupa siwe naji wala mwana wanje tionye mama sai ne wati musai mana ba menye na musai yeyo luhono baketaka kumalira nana ko musai ko kakameka ni shiyali mwana wanje wanyita kala mtu bantu baka banye kamisai banda abo boss musai kwiza kumula mara wa khoma ni mukumu musai jana kudai mukumu baba ukala khama riba ka khaya face ya khala kamwane mulanga face yamba kwa heri ne baranga akobayimba mwana wanje wakuzo kandi no buchenyi ne khani zomia nyasai no mule yakora kushinshi yeshi ubuko ni face na mulu shabunda hala haya ni ampange washinziwe asande nyasai ya mmete mule balai na henda mwana mwana yakutende kakameka ne mbara ne kholendi alakini asande wala ni ndira lo itano tara mwana wa hanjano ngana bora te han ni mo reba han de mo ta da yen de bori to te han na ba na te han amana na mo na te han na menya na dia serikali na dia malako na dia wasian
nenyola mwana wa na heshima kumuntu hana ndirebe nembola ndio mwana uyu hari mama wewe mwene wanayera siyama nyokote akishitienita mwana wa nyokote akishitienita amwana uyu kwaira mwana uyu me family yenu kumbe sherehi na sai inshallah mwana uyu wala kuna kulwele mwana mkhana hata shiango ni za kulana kulana sana mwana ro hado mutaka enda mwemba abada kana nekumisi leo mwana mbora lipo mwana witu kingala kulanda yasi ambao ndo ndana kulwewe anda ndeba tata ndio bokusana mulejita tatu sama nyolele kon ana beta tanu mwana ndio bendi dia de kwa bela bolebo ni dia na sai ndio balanga bukuwa dia na sai kidi kusala no balam akana mwana be nyabondo abenye bolayi apana kubwenjwe ni tebikityo la kalo ke masabata noko na nanga da shemu ba kuma ba kuba mo yante ma yente sali mushityo la mugani mo kweno nende mushityo la nyamu bora ndi nango manya ise faith monde shisha kaya tawe munye mokorite lakini monde shere mbele cheka rino kwa imbe dururi munye shere numba muri bacheri shiaro bacheri bene shobaliza mwana uri kala mambe mundu rash to kaluri hota galusha hota wa faith yo kala ya hota faith wo golile kuito menye faith manya mwiwe wenye wito mnyire bitiola ora bushitiola mwana wenyu wakota mbengo bitiola bakola baliza ta bura bira anjalo ta odo murebra muru bawa muru ko kopi muti bishitiola murebra bishitiola mwana uroko ni bishitiola nyamo fara mure sorry limiro ro siko bata do kwebi ne maliranga ango egwano ohomberitanga la kusengera kore enze mwene bibudu wali kutinyo kwenze lakini asa yama nyamba bana ndino ash sala no homberitanga anga labe kunyera kusena bondo bondo kali tono sana makaka oshinjira buri kutya kubata ona ashituma tuma bare no be no chenda ho unya henza mu ko lore yibira khatenze mbendio manzi ndo kutinyo jenda nube nula abo nukula nyapemena timeni sibunyanga mama yo muriyo chibamba kali sibunya enyama nibe ne nuyiri kali sibunya ngala no manya ko hedo do je ko rojo je kutiyo ko nya kutie cheti osaya ko mwemi ya kawala ipase riere nesha shikalaka chibo jine chibo jikalaka bana babuli mwana baso mbonyi bana chibo baso chiba habala mu rang hango abantu basoma abeta kumeta futhi nzimwe nathi yokumsukulu yaro mtokane mbelelele ijana mbetana ukuthi mabombi ya habolyo ezon una bolshete yana menye chono ke nende numene mkuku na tampuli mu mansio shora ngere abantu bakali basasu bino bakali mane fikti na ko nzimwe ndamenya bale mawo mawo khaseni kwe ajina fikti ya shumulimi monyandire njera ya mwonasheri mbero manyi mundu menyi ndangu ndo kumanda ukumanda alango koni senwa no kushinoka alanga mona kukwira mata nangu apati wa mata
interesse njirano nyakiveralia na ngomba secretary mwana Patrick Lumumba nzoko binyina Faith kwa yala na 2012 mwezi wa 8 tarehe 9 na kane tarehe 4 ya kuti Faith yoyo loko binyina yano kali mwiwe ya manyoko nibo kwa sana kwa Faith ta Faith yoyo yaje ko kushitiwe loko kwa sana ta Faith yoyo abara mukhana malay otokolo beza makho ke bantu babe nero khayi ko liya dala na mama aba ko khoni anya saya ko khonya kala nyola mwana ko ranga na lini masiza Faith ya wala mama nja koza la khangole ke mama wayo menza kana yiri la lini ndala ngaza masiza ike nana mama mama Faith ta makombe nyizo kolyo mondo mo kogena shio kobule debole ndoko loro mondo mbandu ba kwanimu mushira shukole shobala mota ndane shitoka babo la bare mondo musaza no samala mangare wa manyumu kali mangano gosuka lakini ndane samole mangano ganje dere ko mesa lakini Faith ya laga mangano koraje le chokore le sikarika bani weka hawe lakini ndumanda mwisaza Faith yonda shama muti nganu mwiri mulala lakini nzebe shoa nyasaye onenze ngolo Faith yonda shineshele muti na kala kake nya kala Faith ke ha kake ha kala Faith mana la to lakini mwenye musa renze ne enze na asali ze bibuli ba bibuli tiyo aso ba tu sa Faith mwalimu tu Faith monje ndei sana makwalo kwanyola na Faith yoyo nze ndinderata Faith arindata lakini nyasaya ya Faith ogera kwenze nisenyola khala kawata lakini Faith ihutia baro tahaba wiya ngubu bwana bona ndenze mwene enze yanebe no kuzokunjeremo nyasaya amanyi binutia walomba abondale anyara kwikhala enzene ndangu imerembe yosh manye agara amanyira bono nyembe lakini uti ukishaba kambana tao odakara bana yibisho khonya imera aho khonya bana aba ombeze ngolo kushaba kambana tao galuka mulibeta mrogo mudatesheta mala ni secretary msakola Faith yuko liba mulano likanisa lya Catholic nende mabukana kandi kalano hosi nabantu biziano kukonya makoba kama liga yaka mushiriza mulira lya Yesu mirembe muno bosi mirembe ntumwana uyu korinzi mwana maombolere tatambo nende ya hambalo ya zitire koibo na ndokona wonu mwana ni zanyale la ona nyala ne kwale ndiko kakwiro mukukotse manyini rodiza no kwiruza kwanzirozanga nziroza shikira mukhana mwene ukuriano abashitsiro bashitsiro munye bana biri tonde munye kokala kutanga sande munye khotsi bamasaba nende bashitsiro kwakana kubashinjira mwana wenyu ukuriano ne mukhabuli kukurita ulishi hano bana munye musala wa mutya bana badoshi yuko balyenyolishira hano khalo murebi mukhalla musakho lupati ligina badu jikhala bera na bulitsi ngubo nenzo mugamite ne mboro khakhalo khota tinya kutu ninge makho bakanyola bosi koko linende litsominya bashitsira mwali mwayikiza mwana weni manye kuri mabandu batoka khale makhana yatoka khale waholirira khumukoro ko masambu kizimbe none karumula ko pa nori munzu musakho lotola khale ngeti kwangu usibi khonyereriyayo mwana akhumanyanga niza ko yenza nindio kalenge shikale khumanyika kholo konono ta nabuza khole nende litsominya bashitsira munye mokho yanzire no khotsa khumayanzire bosi khuzira sara na khandi khola kirombera baendai no khuizo menya munyumbe na kaena kariyo murekare nako nenze pena tulikhako wa makuyi rimasabu akoyi ari mushizio bandu baena bana molome bahani mirembe mujibi mirembe jenecho kunguru nenze ne bana mulajibane noto mulajiba mirembe ne bana yani mwana wako sa makhala bana nezo munanya kukana kana oyanzi nakambole mirembe butwa mirembe na mushese mirembe bosi mirembe
manyamba kuna mukumanyi chikopo na muloma neka kutirita undi mona kutirimba kana mukumanyishi lakini ndio kutirima kana ka holi kari ka kurishi gari watawe lakini ni tiano shikira malika nikala ho mwana na kutibu munda era buyangu wewe bukulira munda era buyangu wewe bukuyikola sasa enza hani hali ni shindu tawe na sinjira sahanu muni habona shindu manyenza ko holandi na ndiranga lomba nendo lo mona manyana holandi kira zitaka zine ni tianje mwana faith do yibulwa nendo muyayi weru Josephat Omore na mkwasi wanje wali mulere yali mwana mulei na yanza tata bebe nzimula nende ho nende bamulilo kuranga yabo ku nobibule bakutsa nikanyola kane nzoli muhindira nokutsirira kumenya menyolo muliri yolo numwana mwenoyo mana tuha na mala primary na tiamu polytechnic Mombasa Polytechnic iweneyo neyo bulina bwamanya bwarangira musukulu bulina vetamwe none ndi classmate wo ona mona manemu legira anyala kuba bulina wowe loko danga anyonya to musakulu no ndumjeri wowe so classmate no mwiko munjere nene nditsindi tsinyi ma nenyanga kubano referee wa Basanji Patrick ku timu ya kubinayo mpira irula ya mchiziula na di timu irula ngireo nenzire fare mole mo bakaboli enze mbulita lakini nyakubata referee mbole lumwana uyu ya hatu hapo nyakute ya kutia lukali niwa Basanji Patrick siya ibulamu ya itawe mwana ya hateshen umanyi mwana ya kama muya yo menya na mshwalu mmosi na nenya tate ha mwana bina wa Patrick ko Patrick abane ya kibula ya hanyoli yena sande za Patrick kuibula Cedric bolanga sande ni bukulla Faith kumbukula Faith nimbola na sande kolola Cedric hali yibuli ngabala lemikanga toto mibulu vera kono uhura samwana vera na somanga manunu shajerere tawe utira abunda wali tahale liyo kolule bolo ko tenyo ko wani ko halala bolo ko tenyo lakini ko tenyo ko kana ko wala ta munda vera tanga nende chakola your choice munyala ko chakola wo yenyunya ko chakola musahlo nyala ko woso wenyisa kumbola lijobali nene sande Cedric mekole banyishi babuli nyasaya kwa tingulu metandio upate nguvu Faith ola hole Cedric anyole muri na onde babuli hole mali kambale ne yakamala anyole muri na onde buyibutsiri nyasaya hore abondale ni seti ni ibu manye buyuko gwedu kuchireyo toto makutsukubola seti iza khabe mshitsi la uti ababe kutsukubola nakubona kuri kwe lakini nani nyola hosi ha nyulu kumojera kolali kube kuitinu mundu nyala kulinda bana aba kumulole formula mwe lo kugonya seti kimate si chengwe abe mwendu undo kolali okoteshera ku nenyenje bora ko tashinti titi kolondo hanende assistant chief yani nyakostaka assistant chief kwa masaba aba assistant chief ne nyakostaka ndi kule ya basitiula na konende bamasaba kolono hano mutireko tukunyolanga basitiula neba hera mukhana masaba bamala buyi basitiula bahera mukhana masaba baronga kutoka kholo bugwa hano kala khulta lakini tukumolanga hano sabuti fune wakira tanu tukagere melo mulirolo lakini kagere ne bashiti ule na bana nyo kubanza ku masaba mwani ahonyata lakini tukunya kutustaka kuyata kile kumani hano kwera ku mwani ahonyata kila na masaba
lakini bonanga bantu bashiri mwoyo nohera kumukhala mushitula ni uli mmasaba kusaya sa chintu sharika rokoluli nakandi mushitula ni kandi ukole ulio kira kwanya kubene ndabiko mulei bukutse imbeli denye mwami yabe nali hano no bamusikali bemukali nali hano ambore mushitula kono ndika point nayo ya kabiri kubetanga nende liguru mukali ulindanga usi bashitula bosi pole. Inze ndi mrende wa Faith kwa sababu hapa ni kwangu. Kurula ku muhanda mpaka Matsu. Cyane ngiye kubola shikali nishe. Makuba kabalomolome ku Faith. Kosita kabere malai. Ube kumo tawe ndeza kumukono Faith abere mundu mulei duabere namenyi kushibale shino nenya kandi kubola kanje ku Faith bu Faith uyu muri kulwe masaba yinzini nzamu aba matayo Patrick ni muyobola wanje Seti ni kuka wanje wako nyalokolanga na kande maya yuweo Faith watambuha biko duanje nende ananga kuka nomba ananga musaholo ninyo kometa kulikuwa ninga lo muhalo kwita kwamanye kwa lo manende bashitiyo Monda bani aleka kubashitiola kurela nono de utiwo kitseho uhandikeho bashitiola ne bantu balai bashitiola muri bantu balai numba mani mondo langa mani kole mondo mutiya yanga nono de mondo le mani kole mondo mutambo wanga mondo umayansi na natsera kumayanza sijira muri bantu balei makuba gakwala mwana mana bashitsiola bapendo kakota kamanye kabakariyo baka loko liyolo ko ne bantu balei musakulu mulina wanje abebi hali rebo kuma rebo bukui no abano ko rebo bukui Direwa dienero ba muchibi na ninsinya meto ko kubola ndi nangwa no mwana wowo shunya lokremwa reba bukuita manye kole hano lwe kunya lokreba bukui na bukui bweno ola rebore ninga lo horra ko tsadine khala tsetsanga di khasongo khana khatika khishil kumanye bola yaha khani Caroline khala tsetsanga ni khasongo maruti habundu henao ba khenye kulera sefi kishendo baka khotuka wizu rebebo ko mwenya munyumuri nzembala khuliyane neba nishiri moyo ni sakomokonya niwene ni hale na warmaya yuiru kolomalome na bashitiola bulayita Muriom no humbuli shita simanya bashitiola bayoka mboli bulayino mboli bebebeta ne khali wiko buyeru butele buriyono ngombe bantu balai asante Salamia neiba yako mwambie Faith ni msichana mrembo sana. Mungu urani wabona bulina warimu polytechniki nukusukwale mediator kakweza khabarua esaira ekilayira makwanyola bangalini yaba so kukorisi lukwasi kwalimbaza luiko makhoba kuyikhorera mwendo chakutu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba
na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Iwe pia na roho yako. Mirembe mosi. Mirembe. Msifu Yesu Kristo. Daima na milele. Amina. Kwa hapa safari ya mwisho ya Faith katika ulimwengu huu. Tumejawa majonzi katika mioyo yetu. Kulinishibera. Wala kuireba marevo kabala machivu. Lakini machivu kosi Kristo. Shikune shitu nukuita hano kuyanze kubana bo umwana weru ulina weru wasi weru Faith na bulina bwenobo nobo buyanzi bwenobo nobuchira kuita hano musale kuna sae achende bule musala Faith mundese ye kandi kusibenda kuisale kila bosi kulikolo tena Wanjera hati upare ubyono byero. Faith ulua mwezi wa 18 tarehe 10 mwaka 1991. Nani mwana kuranga Josephat Omore ene mama Masili Masita. Ole busyola yale mwana wanga Yvonne Bwamula ene Bramila ene bana be bakota. Ya tuishwa nende Samuel Idonde mama Rosi Idonde Ukristo Faith yale musanjwa Friends Church at June. She became an asset member Book 1 mwaka wa 2006. She later joined Catholic Church after where she attended stage 1 yeka itini alafu yana kajotengi stage 1 i Catholic. Isukulu. Faith ya somo wa primary. Alafu ajira Mbeta Polytechnic. Oya yake Germany Munavi Taylor. Because Faith ya kaendelea maya Munavi anale mulimi wa nini wa say I mean small scale farmers, sorry, familia. Faith ya tero gali mwezi 9 mwezi 8 mwaka 2012 ko setu tali tumumba bayero bana baka Lini Masita late Fabius Abakala and Koini Halai. Uruaya. Wewe jamu mulamu maile throughout. Maka laga juzi iwe mwana acha kutoa tala. Kakamega General Hospital. Lakini ama hata Kamega nani mulama na memboleri ni tengo mweli kubwe. Mweli kwa na naura ndani mulumanga. Yamana ile sese. Sasa laba mwa anya nyinda shirita. Awa mbele Ismanyero. Munini mu container another clinic Manyero. Then ya wana then gwalewa umusai anemia. Abena nyola ushiriri o clinic aka logo baka. Dama na kayua amuri baka Kamega on Wednesday. Kamega nyo munini nari under medication on Wednesday, then on Thursday morning alikuwa referred to intensive care unit ICU. ICU on Thursday morning. Era hiyo morning mungari. Atira onini nyala mshiru wewe. Onini okupi Faith biweleye yaime oku mwezi 8 tarehe 10 1991 dikanisa the Friends and Catholic bana ne baka ikasi ni Bunavi and Bulimi. Aya Faith, you fought the good fight, you finished the race. You kept the faith and you ground away in our hearts. May God rest you in eternal life. Amen. Malika yaka ende kubosi bakonyi shayashe ende yeshe. Shekhabiri
bandi buli bunule family eno andi murio muno kubahalala kumalika yaka shahabaka usalire andi kulende family ya Cedric ala nabana bo bamenya mirembe ende boyanzi shahane jeri no ashanje nenya abaya ko mirembe kazi Leo tunamsindikiza dada yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha duniani na sasa amemwita ili ampe maisha mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunaweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka na roho yake ingie katika raha ya milele. Tunakuomba Bwana, umpokee huyu dada yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele. Amen. Bariki, bariki Baba. Bariki, bariki, bariki Baba. Bariki, bariki, bariki Baba. Bariki, bariki, bariki Baba. Sasa tumpeleke huyu dada yetu makaburini, kutumai kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya. Safari ya marehemu inakuja moja kwa moja mahali akafikisha maana kwa nyumbani ya mwisho.
tena nafasi polepole, wakati mtahari nakuja moja kwa moja na kaza naleta marehemu mali tangazo ya siku ya leo ili tuseme polepole ili marehemu ataingia kaburini. Peleke polepole mtoto. Ee Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde. Na huyu Faith ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Bwana uwasamehe kwa wema dhambi zao. Bwana tuwakuomba. Uzipokee kazi zao njema. Bwana twakuomba. Twaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. Bwana watulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Bwana twakuomba. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyo dada yetu Faith kutoka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefuka wa kwanza kutoka wafu, na mkabidhi huyo dada yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Songesha hapo nyuma mkono. Vumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Andalni waerwa kimbaba simbahali na Yesu Numba sukuha waerwa Maria wekele ni mama Maria mtakatifu na wanasae akusafiri yako nakuomba dokumenta yako nonyaka lakini ako sinjira bwe msiye korana nyola baka Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na neema zako hazina idadi. Tukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, pumzike kwa amani. Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekomboa kwa ishara hii, pumzike kwa amani. Amina. Achinge kono. Na yote vitakuwepo siku hiyo ya uzima. Nimewekewa taji ya Bwana, ninapoteza nikishashinda. Na yote vitakuwepo siku hiyo ya uzima. Simama mbele yake Bwana, utaje vyote vya dunia. Simama mbele yake Bwana, utaje vyote vya dunia. Simama mbele yake Bwana, utapokea uzima. Simama mbele yake Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Asikulia munoko kasi ya muhahola kutokesa ino mbe ndi nyange ndai hanu mbe nitsikhabi. Kuholondo abena mwenye mwenyole sifa usinyasaye
Tata n'Umwana n'Umwoyo Mtakatifu. Mzini mirembe ibada ya mazishi igwele. Asante. Kasi yangu imeisha. Nini basi ya mama yetu, mama mpendelevu, mama mwenye rehema. Niseme nini basi ya mama yetu, mama atakaendeni Bwana. Niseme Mama Bikira Maria, mama mpendelevu, mama mwenye rehema. Niseme nini basi juu ya mama yetu, mama mpendelevu, mama mwenye rehema. Mama mpendelevu, mama mwenye rehema. Wakati wa majaribu mwombezi wetu ni Maria, wakati wa mashaka kimbilio letu ni Mama Maria. Niseme nini basi juu ya mama yetu Maria, mama mpendelevu, mama mwenye rehema. Niseme nini basi juu ya mama yetu Maria, mama mpendelevu, mama mwenye rehema. Zote ongea Kiswahili, ongea Kiingereza, ongea Kiingereza, Baba,